Good morning, jotono lamsogo hanya haya ni YouTube vlogger. Mungkin ang yang satsakawo kasih pajak sata baju dong tabuk dati basa hoi mia haratung flamani koloman thuimani yang ke dati basa yang satsaka phaimani kolom honi phaimanta an thuma basa toroba mokol dura dura jokha mokol robon jakhanggai phungai khangkai mokol robon Tuma basa mani mokol dupopo ngunyai masanya jokha hera ke nasiti nahari bupang tam ke bar jokha kasa khai na thokan camera o basa clear keng ya camera bisi hamte apa je mo real lo ke na thok si o khum bang bum rong ma ya ta no no sana pa no blog koyoti nobo blog ra asa khaijai gyang tongkha tang hinge idi do khanya bo selawang ka ba selawang nyai blog ra asa khaijai gya ngunyai subscribe rogo bari yang tokha angkai noro please ani YouTube channel ketalno je ketal nanyai rok noro subscribe khairiti subscribe gerni bagai gete subscribe bari ani bagai blog rogo khanya musung ya bukharok tong thokyanggo jora wa subscribe bari ani bagai bukharok tong thokyang khanya rok musung ya rok thang hingga hanya hai niji lo hanya tong mo se tang ka tong nai rok ni hanya khalai rok tong rok ta wa se khaja ga ta he rok ni thang hingga nara ani channel subscribe khaji hingga like share comment rok khaji Tabuk hingga ang mami rok songnai hingga ganti janla khuluk jagi ko janla kisa khuluk irgana hingga phungai mani mia honi mai rok jamani mani hojaya ko mani kurung karang iko nasikti o jaga hanje rungi rok jako hojaya ko hingga tamo songnai naigrana hingga kangrong tongo hingga sobai loti tongo mika tungkai habano kangrong berem peti dasano hanyai wansuk tongmani Nia pro kangrong pai to phaimani bisa wando bazarni ge takalani kangrong ang tabung no ani first time kangrong masanai boi khe jawo se akai tong bakha ang ka tabuk se sana nayo hayata dam huni paije yata ge ko sanamai reji khlai bakya ge mosoro hala bakya iko ani moi rok berem potai songmani kotoi tongkha ge mia nok ni mikuma hapalok bar tham tinta manmani bonono oro talai ri khata ge ko nasiti berema saki songmani berema busuk kwbangma hani bagai bon hi guys iko tabu hingga ang mamai rok songmai akubai mai chanya kha hingga mai chanya khangga tabu ko mo hingga hena moyuri hena bokrogo phuna hanyai bazaro paimani sugang mi apro mokhe lebu ronai Orang naik tong di yang hendak pemani bagi pun. Ada pemotor, macam apa pemotor macam. Lebu baca, lainnya tu kisah lainnya seperti seraksa tamai hanya 2 minit, 3 minit sampai selesai. Kita ke kopi tongkha ke mo proses hari kuiwo gap nanga chehnya uklugo ala dari kene hamya se riman nasib
Kulina ba kepal pilihan dan toka kulina ba mani iko kepal logo nang ba kiasi fulkan ke kisa ba nang sini bela heda kunju logo sak tu mo sini ta logo sak ba sini sak isto iko harogo logo jongota bisina o matuya 맞아게 저서 양 나실라 기샤 애써서 초부신 아디 더 아니 뭐 그렇게 시니 비시나 마토양 뭐라 하워서라고 좀 박사 오르가나 또 란카 되게 설하나 좀 거다 살이 그러고 소나 저스바 거기 통하나요 거기 통하나요 뭐라마사 저디 양사기야나 환자카 예 cô lúc hả sao sao thun nó là gì chẳng này là gì chẳng này xe có hay đâu cũng tụng cái này chỉ là sao thì liên này không được à ai chả là ma tô thôi tôi ăn thuốc được phải gì thôi 하지. 와, gari makra kala sasama ting. Hekun turi ni mo. Da thudi. Na so ni ko Aku nang yale ya khun jo so thobu na ro ka nang kana te. Ma bin cho sama se ani bu khana ya hena ma nang na ki jo. bukan mesti saja mak kalian mesti segelan tu kata-kata sama kau tawong ke tuitugui bokorok suinaka hangke kisa khali nagerana bokhanai kogo hinse hena ma phulsigo agi sikla furong ke hena bai mang choli phekya phuli phekya nge bokhanai bo kisa kongma kom nango nge abun kajema pore sirai rok kha pore kai hena rok jalia shampoo bai simi bokorok su tongo uno thog rok phuljagia kuno sini bokhanai rok kisa posting na nango haideba vitamin na nango ke vitamin maya ke bokhanai kogo ta jotno hambai an blog asuk jorno